Aj kurvo. Ha, myslela si do čo ovde, pa da ne radiš ništa. Da ispijaš kahve po čitav dan. A da ubireš plat. Vidi, radi mater li ti jebem onu neradničku. Ženču go jedna. A šta je ti, šta treperiš tu, šta drtiš? Vidi, radi, svi ćete vi da radite, svi ću ja vas na radnu akciju da vas stavim.